và thò mọc sầm đài đập bồn chấn tham phiệp na có sôm và tiền tô pi brahma thê ra chia pi xe lo ơi chim cha nên và thê ra nó thê ra tầng ốc rupa ong prom tiếng nhật nhôm cho bột bò đại sát đài chỉ nẹp bộ cái kháng thò mà xa chỉ nẹp chế chăm bột tập vai chân ạ chả ơn cái lô tham phiệp lực lang tứ miên ca lực luộc hoặc hạt giang ná sôm ạch chia sầy เมตตาขันติอภัยโทษพองปรุกาสัมดายนี้ទៅតាមការចេះចាំទៅតាមអធិស្ស្រ័យមិនមែនជាអ្នកពូកែនៅពធនៅពុទ្ធវចនៈរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេចេះតិចតួចចេះតែកន្លែងចេះកន្លែងដែលមិនចេះមានច្រើនអញ្ចឹងការសម្ដែងទៅជួនកាលក៏ត្រូវអធិស្ស្រ័យញាតិញោមក៏ចូលចិត្តទៅជួនកាលមិនត្រូវអធិស្ស្រ័យមិនពេញចិត្តទៅក៏ mình châu chất chân tư, chân dương thư dạng ná, tăng chất thả mộc ní, mộc sạch đập ở thó, mộc dọc bồn, tăng chất sai mê ta cứ chất sạch ở đây sạch lành, cứ cao rộp an tu tư, mê ta cứ sạch ở đây sạch lành, thư chất oi tật chia, công miên chất khăn năng khăn nạ, công miên chất ác on sạch buôn chất, công dọc miên nè mò tam khu luôn, từ đặc cho nơi ác sạch mê miên nè hói, ទទួលយកនៅតែអំពើល្អគឺអំពើបន់តែម្យ៉ាងទាត់ចោលនៅសេចក្តីកំណាញ់ទាត់ចោលនៅសេចក្តីអាក្រក់ទាត់ចោលនៅការគិតមិនល្អទាត់ចោលនៅការខ្នាំងខ្នាក់អអន់សពុនចិត្តនឹងសូមថាធ្វើបន់ថ្ងៃហ្នឹងតាំងពីព្រឹករហូតដល់ពេលមកស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងគឺថាសូមធ្វើយ៉ាងណាមេត្តាចិត្តរបស់យើងនឹងនៅជាប់ជានិច្ចនៅក្នុងក្រអៅបេះដូងញាតិញោមគ្រប់គ្រប់គ្នាព្រះសង្ឃគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនឹង យកតែបនទៅបានហើយញោមណាកុំយកចិត្តខ្នាំងខ្នាក់នឹងមកជាមួយទម្លាក់ចោលឲ្យអស់ពេលនឹងដើម្បីសន្សំយកបនកុសលមានតែបនទេជាទីពឹងដល់ប្រសើរក្រៃលែងរបស់សត្វលោកនឹងអញ្ចឹងភ្ជាប់គ្នានឹងអាត្មាសូមឲ្យនិយមន័យនៃពាក្យថាបនទៅចោះដើម្បីឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រាបទោះបីជាញាតិញោមធ្លាប់ស្ដាប់ធ្លាប់ឮធ្លាប់ដឹង ធម្មកថាកុបព្រះអង្គសម្ដែងរឿយរឿយហើយនិយមន័យនៃបុណ្យនឹងតែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយនៅក្នុងទីនេះអាត្មាភាពមានសំណាងសូមលើកយកអត្ថន័យនៃពាក្យថាបុណ្យនិយមន័យនៃពាក្យថាបុណ្យនឹងឲ្យញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់ដើម្បីបានជាគ្រឿងត្រិះរិះពិចារណាឲ្យរឹងរិតតែច្បាស់នៅក្នុងខន្ធសន្តាននៅក្នុងចិត្តរបស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងឡាយទុកជាទីសំដាប់ដោយតទៅអញ្ចឹងពាក្យថាបុណ្យ បុណ្យនៅក្នុងទីនេះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទក៏បីជ្រាបថាយើងហៅតាមភាសាសំស្ក្រឹតទេញាតិញោមបុណ្យហ្នឹងណាដល់តនណាញាតិញោមពាក្យថាបុណ្យបុណ្យដែលញាតិញោមនិយាយដែលញាតិញោមហៅហ្នឹងណាគឺយើងហៅតាមភាសាសំស្ក្រឹតទេណាបុណ្យណាញោមដល់ពេលភាសាខ្មែរភាសាខ្មែរយើងបុណ្យមួយម៉ាត់ហ្នឹងយើងប្រែថាពេញស្ដាប់តនណាញោមណា ប្រែថាពេញហើយពេញស្អីគេទៅពេញនៅក្នុងទីនេះពេញទៅដោយសេចក្តីល្អណាញោមណាពេញទៅដោយសេចក្តីល្អអំពើល្អដែលយើងប្រព្រឹត្តធ្វើតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាតាមផ្លូវចិត្តដែលហៅថាស្អាតកាយស្អាតវាចាស្អាតចិត្តភាសាបាលីភាសាបាលីលោកសំដែងថាកាយវិសោចិយៈស្អាតកាយណាវចីវិសោចិយៈស្អាតវាចា មេណូវិសោចិយៈស្អាតចិត្តពាក្យថាស្អាតកាយស្អាតវាចាស្អាតចិត្តនៅក្នុងទីនេះគឺមិនធ្វើអំពើអាក្រក់តាមផ្លូវកាយមិនធ្វើអំពើអាក្រក់តាមផ្លូវវាចាមិនធ្វើអំពើអាក្រក់តាមផ្លូវចិត្តឲ្យគិតតែល្អទៅបានហើយនៅក្នុងគណៈពេលហ្នឹងណាធ្លាប់គិតមិនល្អពីមុនមកហ្នឹងគណៈពេលដែលយើងស្ដាប់ធម៌គណៈពេលដែលមកធ្វើបុណ្យតាំងពីព្រឹករហូតដល់ពេលរសៀលហ្នឹងគឺ ធ្វើយ៉ាងណារក្សាចិត្តបុណ្យរក្សាចិត្តមេត្តានឹងឲ្យត្រជាក់ដើម្បីចម្រើននៅបុណ្យកុសលជាបញ្ញាភិវិតធនោដាប់តនណាញោមណាអញ្ចឹងយើងប្រែឲ្យងាយស្ដាប់ជាងនឹងទៅទៀតបុណ្យនឹងប្រែជាភាសាខ្មែរប្រែថាអំពើល្អប្រែថាស្អាតកាយស្អាតវាចាស្អាតចិត្តប្រែថាផូផង់ប្រែថាសន្សំប្រែថាត្រង់យកណាត្រង់យកត្រង់យកតែអំពើល្អទេ ចម្រាញ់យកតែអំពើល្អទេអំពើណាមិនល្អទាត់ចេញហើយសន្សំសន្សំនៅទីនេះគឺសន្សំសេចក្តីល្អព្រះពុទ្ធអង្គលោកសម្ដែង
Thật bọn nâng cứ chỉ ca sẵn xăm mà đong bằng tạch mà đong bằng tạch. Hơi dân cùng mơ nghe bọn. Thật bọn đại dân thơ tạch cái đây chân cái đây. Đói sở thiê tật chật chết lá thà nâng mình hỏi phó thà miên bà màn tạch. Nà bà bốt thà ông lô xâm đánh thà bà cua mình cua qua bây bà mát. Mơ nghe bọn thà bọn nâng miên bà màn tạch nâng mình hỏi phó sọ lời. Ai thì dân thơ đòi chật chết lá bọn của sọ nâng. Tua bây chỉ dân. Nà miên thôn thiên tách cái đây, tu bây chỉ dương ọt miên thôn thiên cái đây tại chật dương chật la chẳng phù hợp bồn nâng cư nữ tại bàn bồn của sò chả ơn cài lên chi à sang khai giác à bà mai giác rộp mình bán bà mai mình ọt bộ khăn ông bộ bút tà sát sàn nâng sẵn cọt ngôn khăn ông chật sẵn cọt ngôn lưu chật chẳng bàn chi bút tà phía sất bà ông lô xâm đài anh thà bân đi tạ bộ rệ sáu nà rí bò rò chìa bần đất. Rí bò rò chìa nẹ prạch nẹ miên chật bò nâng, bò srei tương ọc nẹ miên chật bò nâng. Thí rô chìa nẹ prạch, à chê non táo ca sẵn xóm, bò nhăng nợ bòn, thao căng bế, xông bây bần tách mà đón, bần tách mà đón, bò rà tệ tàn bánh bò nhẹ sát đòi bòn. Nhật nhông khơi nhé sẵn xóm bòn bần tách mà đón, tới cuông tệ bình đòi bòn nâng. Ná nhôm ná, bòn nâng prai tha sẵn xóm sẽ đầy là o nâng. Bởi nhiệt nhô mà lấy ta rồi vô cháy ra ơn phê, rồi vô cháy chê chứ rương ách khlâm xa, rồi vô phạc xa chông mất phê, rồi vô đọc xa ai rìa kia, rồi vô chọc thân nẹ nở ruộng lô cây, rồi vô tài hô bay buôn đoan, rồi vô đê phong chân thơ vầy, rồi vô to rương rô la rìa trái thơ là ô sở đáy tha ạch phê. Chai lôi thơ bốn, chai lôi thơ tiên miên tài phê khai ơ, trăng cần lại ní, cần lại nú ơ bà mán kò ơ tờ. Mẹ nói nhóm, phản nhóm nơi tìm đi ọt đi. Công nói nhóm ná. Kì thái ơi, nè ơi, dây ơi, ta ơi to. Tớ sẽ đạp thoa cho mùi khá nhóm ấy. Đằng nói, ta kì hai anh tớ sẽ đạp thoa ọt lùi á. Ta tự bốn ọt lùi á. Nè ơi, rồi vua là ngày nâng. Nhóm bàn tớ đi. Nè ơi, tớ tìm xa cho mùi nhóm ấy. Tỏ, tỏ, nơi lại ná. Nè, bà giá ra cái lại nâng ạ. Kì bà bùa thử bốn ọt ấy. Ta bà kì bà bùa tớ tìm xa. Nè, nạt kê nó, nó xua cho bà hăng cả lạnh nó, tay chạm kê môn nó, bà giác cả lạnh nó. À kê bà bùa chạc cho nào đấy, tỏ. Ê bà dương thơ, bón dương khách ọt lời nhung kết mơ mà nụ dương á, sắp ngay nâng chẳng. Dương kết thắng chạy lời thơ bón nó vì ọt lời. Đà bà dương kết ơi là ọ, thay dương ọt lời gặp bật mên bằng tay dương bàn bón. Ê dương kết thay cho bà dương chạy lời bà đây bà đà. Từ lưu là bà anh si song, là bà anh phân nô, là bà anh nhiên. Nó là bà anh sổ ra, ca phạc sổ ra, là bà anh sra, là bà anh sray, sạp cường nhiên là phiên canh cha. Dạ mà heroin này có tin bằng phán sọc ở phía dương ơ. Hộp sổ ra bằng phán thơm, bằng phán suốt ở dương nâng, bằng phán sọc ở phía dương sọc bạp dàng nâng. Vì ơ lôi ắt bà giao ta tê biên nôm, ta miên rộp mà đặc luôn từ tiết dương ắt sạch đài ấy. Bần ta đập bê dương, thơ bôn kê bà bùa thơ bôn dương sạch đài, đời xa ấy thá, đời xa kể lê, đời xa vọt đạc. Thà xua thật tầng ơn nâng vì chị tố thế, vì bật bật tớ không bạp thế, thà vì chị tố, vì chị bạp. Thà mau bị ấy, thà mau bị tố rồi bỏ vọt đạc. Mau bị miên cả cao chắc chư sạp nâng anh, hỏi bàn chị nôm ơi mà nụ dương nâng ạ, vùng vên của quán xma rạc đầy. Cái lê tiền nhận nhộn, cái lê tiền đăng đây thà tớ rương nâng mình là ồ. Đăng đây thà rương nâng ạ, cơ rõ. Đăng đây rương nâng cứ khó chịu bạp ấy. Bần tay nơi tại thơ nơi tại bật bật thà mau bị ấy. Tha mau bị vọt đạc, tố rồi bỏ vọt đạc. Cả nào bởi nơi tại miền cả cao chắc chư sạp chẳng nơi tại miền cả bởi vật khó chẳng. Chẳng bán chỉ dương khom prang thơ sạch đây là ổ nâng đầm bay ở vây. Nó miền cổ xo thân ạ tiên, cổ xo thân ạ xo, cổ xo thân ạ chìm ràn mê ta phía vào niên. Đầm bay chlong ai phót đầm bì vọt đạc, đầm bay đò trai bùl cực bè nạp biến kịch phót đầm bì chiết, chạy riếp chia thị nâng mẹ rà nạ. Lênh cao, lênh chắc, lênh chư, lênh sạp tiết hời. Nông lên miền tố thiệt đây. Đạp toán ấy nhóm ná. Chẳng bọn nâng cư sẵn xóm sạch đây là ô cầm thôn bọn. Và bốt xâm đá anh thân nẹ tặng lái cầm thôn bọn ấy. Thơ tơ, toàn miền chỉ vật ruột nơi chá liệt tật. Này nhật nhóm bà dương mình chá liệt tê nơi thành chẳng. Rồi vua tơ nà mình cao tê. Nhật nhóm rồi vua chả ná nhật chế bì xe nhật nhóm sầy sầy. Ná mơ thai con, ná mơ thai chảy. Chế bì xe nhật nhóm chả chả nâng sất tầm miền con chảy. Mình còn chạy mà nè, mùi bà nè, bì mà nè, bây tờ nà mà ruồi tê. Mơ chạy đúng nà nhóm. Nè, tờ nà ruồi, tờ sẽ đạp thoa gòm bàn nè, rồi buồn. Tờ nà gòm bàn nè, rồi buồn nè, chọp chạy. Nhật nhóm khơi nè, chồng bẹ. Nơi khăn ông ấy à nâng cứ.
nói nhận nhôm chấm non pram bờ cà chấm non côn chấm non chay chấm non bột phun chấm non bột phe rì gì nè rồi vua chân chẳng ta bờ dương mình chia tới nơi bận nặng rồi bị sập tới miền dọc ấy tới bản rồi vua về rồi vua rồi hốt đập lệch sập ông kêu chung với sa sa lược lang nè thay nhận nhôm công rồi vua lệch sập rồi vua rồi hốt đập khuôn nước lệch sập lệch chân xăm bôn chỉ ti păng sầm rạp tới căn bờ lô hàng nia bán và phật thọ ông lô sầm đai anh thà sự giáng mất tăng cả ta ni pon nhà ni sam para dị căng pon nhà ni bạ rồi lô cà smăng bạ tật tha hon tệ pa này nằng miên tại bồn thế chỉ ti păng cũng nẹt bỏ sạt từng lai miên tại bồn thế chỉ con là gian là mất bất và con ở rốt trào dương thế miên tại bồn thế chỉ mất chất sát sna chọp tam pran tới căn bờ lô hàng nia bịa bay đôi chia sầm máu lần tô tam pran bồn á ắt phật nhiệt nhôm thế vận tai nhiệt nhôm ắt phật bồn bàn nó nhôm chẳng miên tại bồn đấy chỉ spin chỉ yên chấm ní chỉ long tại căn bờ lô hàng nia bồn nôm nhôm ai mà cát khăn ông cầm náo chỉ mà nô tiệt bồn nôm nhôm ai tại cát khăn ông cầm náo chỉ tê và đà bồn nôm nhôm ai tại cát khăn ông cầm náo chỉ mà nô ắt đông ắt đông cung cung bờ sao thay thà chỉ nâng dương cro cho trộp sầm bát bọn tài xôm cầm ai cro trộp trộp cứ ấy cứ sạch thi thẹn nàng trộp cứ sạch thi dương cro cho trộp sầm bát bọn tài cầm ai cro trộp tim mũi cứ ở đây giờ trộp nó cứ sạch thi thẹn nàng trộp cứ sạch thi nó sầm khăn khăng na bờ khmien sạch thi hói tua chỉ miên trộp sầm bát bần nà nó còn mình che thưa bọn đài ấy ta mình thưa bọn mình thưa tiền hói ắt bàn tới căn sau cả tệ phục tê ắt bàn tới cát khôn cầm nát chiêm manu tê ắt bàn tới cát khôn cầm nát chiết tê và đà tê bút sầm đài thà tệ lô phô hệ pa và cào miên trop hơi lô luôn mình phơi tiến tới căn à bài nhập hùm hơi miên ba hơi đáp toàn đấy nhóm hay ta miên ba phải mình chạy phơi tiến mình chạy chạy mình lấy kế là bài nhập hùm hơi hay nhiệt nhôm trong cát chiêm manu tiết trong cát chiết tê và đà tiết trong cao từ khôn ông cầm nát chiêm manu miên trop sầm bát sầm độc sầm chiết nâng cro trop bàn tay ơi cro bàn tay chiết nâng này ơi pui cro nâng việc cao toàn tay chiết nâng bàn hơi cầm ơi pui cro việc tam toàn tay chiết khẳng mốc trời thừa vậy trời thần xong bổn miên cột sao thạ tiền cột sao thạ sờ cột sao thạ chiêm rán về ta phi vân ni và put thọ ông lô sầm đài như thế mấy thà nẹt từng lại trong miên này và put bằng riêng và lấy miên và ông sầm đài ơi sạt lột nâng riêng thừa bổn nè bà lấy miến thò nó mà miến bà bốt xâm đài thầm ách tiên nê nè chạy nị tăng phạ lăng tiên nê nè chạy nị tăng phạ lăng nè tăng lái chong miến nè aoi tiền tử nè tăng lái chong cao tới chết khẳng mốc miến trọp xâm bát đôi chết nâng nè lê trọp xâm bát aoi chỉ tiên đo xa mà nạ priêm nè cầm sát tự rồi cốt xâm ôm dê trọ tử chong ra xa bụi mà nu hê chong ra xa bụi miến nè aoi tiền tử hay bây giờ mình ao tiền phong miên đã chết nâng cả chết khói cro là hàm tao xong tiền kia nên nhôm đập toàn đấy bọn chẳng bọn nâng cứ ca sẩn sẩm mình tách mà đong bài mùi ve sẩn đại mùi cua bay bị mất bằng rót bị co thưa tiền tơ nhôm bọn nhà nị bà rồ lô ca măng ca ao tiền nâng chết bọn bọn nâng chết ti păng bọn nét rồi bỏ sạt từng lái khăn ông bà rồ lô nâng đập toàn đấy nhôm ăn đây ti muối bọn nâng prai tha sạch đây là o vậy giờ phía xa khăm ai máu cứ ẩm pơ là o đập bán á nhôm nát xôm ạ nà mô tà nì mánh phía xa sang sạch rách cứ bọn phía xa khăm ai dưỡng prai tha ẩm pơ là o á nà hãy đọc bê phía xa bà lầy phía xa bà lầy lúc prai tha bò nhẹ an tha bò nhẹ nâng cứ bọn cứ sạch đây là o nâng hay mùi tiết dương này dây chìa phía xa bà lầy lê khăm ai dưỡng tha mong cùl mong cô lớn cứ prai mà tha sạch đây là ó sạch đây chậm rán ông pơ bón ông pơ cơ sở nâng đài tại dựng prao bàn chả hơn mùi tiết lúc hai tha chia sẻ rầy chẳng mà nông miên sẻ rầy nhận nhôm thắng và lâm láng đôi ớt sẻ rầy nè mong sẻ rầy nâng prai tha ông pơ là ó đai nâng nè nhôm sẻ rầy nâng prai tha bón đai ấy bởi chọn bàn sẻ rầy vì tông thì dương thơ là ó đai và lâm láng chê con chê chẳng miên sẻ rầy mà bị nè ớt miên đi và nhiệt nhôm nơi tin đi slot slot nơi mơ tới mốc đằng này miên nhiệt nhôm nam mui chơi chơi con chơi chào chơi chơi vào đây thiết nữa à tham mơ mốc đằng nói nhiệt nhôm tham ăn giấy nhiệt nhôm nơi slot tham ăn à nói nhôm sập toàn đấy bọn chăng chăng ban sợi ray nè sợi ray thưa sợi ray là o tới sợi ray nâng phải tham pearl o chăng miên sợi ray pearl prắc cái pearl o tới bọn tới
đã bàn xong cơ sở nhiệt nhôm khá khởi lúc đã bần đào mục tiết tiên thuyết bắt khắc mà nà thma thua bần đằng tự đào mục tiết nhôm có tiên thuyết bắt khắc mà nà nhôm tự cho và cháy tự do và cháy đã mạt lộp không chăm này mà nà tì rộp á mà nà tì bình nà tì chạp đâm cười rộp đầy mùi bì bày rộp ai cực đọp á rộp thói khao mùi bì bày buôn pram mùi bầm bầm buôn đọp chạp đâm à đọc phẩm buồn phẩm bày thói cài quá nhé đó còn mối bói tầm hòn lên này đừng thật tớ lên mà ở chăm chút cáo chăm pram này tì có miên đọc này tì có miên này sman ta kì chôl tì do lôi đạc bạc lúc nhau mà mên chôl tì do lôi đạc bạc lúc thế nâng kì chôl tì ấy sẽ ngắm ở chân ở nà nhau nâng à rương bà vọt đạo bận bạc buôn pram chân em nơi đây tình yêu phân hông bình nâng school ở hai cổ bà rù chiệt anh nhau mà chẳng nhau mới bọn đò tè hơi bơ sân cho nhôm mình toàn đấy nhôm alo lưỡi ấy nhôm bần đò tè hói bơ sân cho nhôm mình toàn bạp luộc tao mà mạt từ để con nơi muôn hùa tao mình toàn đấy tiền luộc tao bát đấy bơ tha mình toàn hói ruột trâu tao buôn này bát này ngắt này chân ấy nhôm ấy toàn có mình bạp mình toàn có mình bạp đấy bần tao đò tè hói nương mạch về nhà bà mẹ nhiệt nhôm là tì nắng ấy nhiệt nhôm làm xe nhé mà đò bẩn rồi à thà mà ắt bắn đây mà đâu mà nâng rồi tôi bắn riêng nó chặng rè cầm chặng rè lơ nó phơi bắn bạt bỏ thà mà ấy xuôi nhiệt nhôm score trào nung dù dù tôi bắn mà đong tôi lòng cọt có thấy đấy con mà nó sắc bạt hơi thì nhẹ cọt nhẹ anh nhôm khăn bắn buôn pram chăn lắm tôi bắn mà đong cọt nhẹ mà nó sắc bạt hơi mà nó miền cồn pì hơi nhiệt nhôm khắc cái thang chẳng miền cồn ấy nó bua tê sna rồi ngày nhôm nâng à nhôm dây bị sợi rầy nữa na bọn nâng miền này chẳng chẳng sừng khai sẽ cái đây một mình mà sừng khai phải nhôm trầm á na à tận này là bọn nâng miền trầm vàng á thì mũi phía xa sang sực rất dừng hai thợ bọn thì pi phía xa khăm ai dướng prai thảo pơ là o nữa nhôm bật là o tam pleo cai tam pleo vị cha tam pleo chất cất là o này dây là o phơi là o nâng hai cường pơ bọn nâng tập toán nữa nhôm thì bay mong cồn prai thảo mong cồn á bọn á ai tì buôn prai thầm mách bồn nâng prai thầm sẽ rầy nâng prai mà chỉ khám ai thầm bơ lọ đài chẳng thầm áp hiệp sạc xa sạc chi điều tứ rô khơi biệt bồn nâng miên bảo man bảo năng sẵn khát ao nhiệt nhôm cho bột thập bò đầy sát nâng bàn chi điệp đạp toán đấy nhôm ná bồn chẳng nhiệt nhôm chẳng bàn sọc ấy chẳng chẳng bà lấy chẳng là bàn sọc bà bột lục sẵn đài thầm mách thò nó mà bàn sọc thác sổ khâu bôn nhạc sạc ôi chả giàu trong bàn sóc phơ là o cứ ẩm phơ bòn tới bàn sóc ấy và là sóc ngày nâng mà nuôi dưỡng cho chật phơ rương phơ tôi cho chật phơ tôi phơ rương phơ tôi á và bật rương phơ tôi phơ tôi ở mách trong bàn sóc phần tái tự phơ rương ở cà rọ nói nhóm trong bàn sóc phần tái tự cho bào kì trong bàn sóc tự cho plon là cấp kênh của bánh trọc xâm bắt nạ là tì trong bàn sóc tớ khoan dọc đầy kì trong bàn sóc tớ nì dây đàm kì trong bàn sóc tớ dọc đầy kì trong bàn sóc tớ dọc phổ buồn kì khơi nhỉ vì cho chất đào của tôi chẳng á nhiệt nhộn sọc ngày nâng cả lạp chắc á hồi à vậy cổ bạc giáng cứ đào của tôi dùm bí bà bốt tà sạc sà nà nhiệt nhộn khơi nhờ vậy đào của tôi đấy sọc ngày nâng cổ bông tại đào của tôi vậy nó nhiệt nhôm từng công chia từng ở nơi lơ sờ cò bị phục lục nó có bông ở đào tối rồi có đào thò thòi cày đào tối dòng pi propot đầy cả sập ngày ní ắt nom khnía có rốt tam nơi chập bắp sờ cò lệ miền nơi lơ tái bọc bồ mót nơi lơ ẩn đát nơi lơ đạt nơi lơ chập bắp nơi lơ siêu phở vận tái ắt miền nơi lơ bẹt đồ nghề ắt miên được không bể đồ này, chấp bắp sạc con lưng ấy kế, chấp bắp cơ sọ, chấp bắp sạc con lưng, bậc Phật tử sa sơn lưu sầm đại thanh sờ pram, rẻ sa sờ pram đại chiêu cún là thọ là bỏ mà nu, nhiệt nhôm che cướp khnhi tha tam bậc sọ, sờ pram ấy kế nhôm cha mế, tì muối mình sầm lạp sạt, nà, tì pi mình lui, trop sầm bát nẹt là tì, tì bay mình bậc Phật ác sơ là thò, mình bật bật khó cám, mình bật bật ác sơ là thò, chứ mùi bật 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 b
mình để dây bịa nhục nhúng, bờ tiên bờ tung nó mà bay bạc sao mà kỳ. Ai ti pram mình sai cường như là phiền cảnh cha yama heroin ni cái tin mà plan sọc gặp hiệp, bàn là sọc ngày nắng mình nuôi dưỡng miên ao hao. À, sông sờ bàn đầm ti ti nắng nẹt lá ắt hiền sông sờ à trong cào ấy thế, sọ ra nắng nè, nhiều muối thầm, ayu quạt hà sập hay nắng, quạt hà mình phơ sông thế, mình tự tua thế sọ ra. Độ anh ao ao tới cái na mình tự tua thế. Nhiều mà dụ mà nó ha sắp cho nam rồi. Có thật xong cái lãnh nâng ọt tùa là mong xong ta sợ buồn thế. Để con người cũng khăn nhầm cả nà ấy. Bố xong thì ấy xong hãy đạch ta đào nâng. Nè, con khai chân á. Thật xong hãy gọt ra xa ban ta buồn ta đào nâng. Ta xong sợ ta chọc vì xong sợ lúc tự bắt gọt. Kẻ phê. Mên ấy mà kẻ phê kẻ tự. Xong văn thử mên ấy mình đạch ta à. Sao sao ra nó sẽ khá bắt sao ra nó vì mình đạch. Chẳng có thật sốc chất ọt xong đồng hồn. Vừa xong hãy cuồng ta đạch ta đài lên nó kịch khâu hơi nhộm. Xong từ chưa tham gia từ. Ban mà này ti cái đôi, pram này ti cái đôi. Còn khách đạch ra xa từ nó. Sần xong từ sẽ đây là ổ nâng. Anh nhóm sẽ đạp toàn đấy nhóm. Xong à mô tử ni. Từng khai bà năng từ nhóm mới từng dây tiết về nhé. À tham gia đừng mạch ọt xây chơi sần khai. Dây tới chơi tới chua. À lâu mồm, 37 này thi, cái này lâu ơi chìm chà. Xong bà tiên tô, hay bà năng á nhóm ná, à tần này bọn sẵn khai bà năng. Khâm thay nhiệt nhóm ai sẽ đạp bán hay tự tùa dò vầy để thamay thamay khlạc. Sẵn khai mà vĩnh mê á, bịa mê, bình đồng bịa thông thông này bọn nâng. Thì mới dân đăng hay thạp bọn, bọn nâng chỉ phía xa sang sạc rách để dân hái thạp bọn. Phía xa khám ai dân tí bí dân bài thầm bơ là o. Tí bấy mong cùl. Mong cô lưng cứ sạch đầy là ó, sạch đầy chẳng ra nữa nhóm ná. Đó tí buôn sạch rầy nâng phải thầm bơ là ó. Chẳng bôn nâng dân hai bàn buôn. Dân hai thầm bôn có bán. Dân hai thầm bơ là ó có bán. Dân hai thầm mong cô có bán. Dân hai thầm sạch rầy có bán. Thật châu nơi khăn ông này bôn sẵn dốt mà vĩnh cứ. Sẵn khát mà vĩnh cứ. Nơi khăn ông này tại mũi cứ ẩm bơ là ó. Cứ ẩm bơ bôn đôi khăn tầng ó. Nhóm ná sẽ đạp toàn ấy. Nâng hãy xông cho ruộng bằng năng thầy cho thòm mà tiên nia bê rô xìl nhôm ná. Nâng mà phép mê xâm náng thầm đai anh chăng nhôm. Vậy ta sạch chạc thò đấy, thò bất thò mên. Ná nhôm, nà tam bất đại ca toàn là mà phép ạch thịt bài tí, tí tế ở nhật nhôm dùl. Nà hãy chồng kào nha chết tờ nhôm. Mình tờ nà tế, chồng kào nha xung, chồng ràn bò nhật nhôm tích. Ngày tì bùm bà lắng thầm mà trừ tờ Campuchia kào. Nóm dọc tây dự tiên bà chạy buôn tàu bà kênh bà xong khám ai kào bàn tà phí vọt tê bà kạc đọc vọt tây dự tiên bàn tà phí vọt tê nhá nhộm tại đó khát bè tà phèn vọt kà phùm chú hà vọt kà nọ nâng mà vọt tớ hay chô tà vọt bạc nam dương chọc bùm bà tuôn khám ai Việt Nam nâng mà vọt hay bà kạc bà kênh sô la tiên trầm nam bà vọt sàng co sạc đọ anh bà kênh bà xong chẳng nhật nhôm miên sạch thiê châu ruộng bàn tam sạch thiê. Bà kênh chìa sạch phơ châu chìa bà chay á nhôm ná. Nà châu chiêu bạch đọc mà cả báo bì mơn riêng thế. Bà nhật nhôm nam miên sạch thiê trong bà kênh sô la mà cương rưng có tiên và xa mà cu ấy nhật nhôm châu ruộng bàn hay bà ọt miên là tập hiệp tế châu tam sạch thiê. Bà bòn bì bòn mà mơn bì mơn cái đôi tam là tập hiệp tại nhôm ai phơ tờ bàn bùa châu và xa nắng chìa ca là tiền. Bàn bòn chả nó nhôm ngài tìm bơ khai năng bà Phật ông lô xâm đáy tha ca là tiên miên pram. Miên pram giáng bàn phà sẵn khai mà tha bôn châu và xa nâng chìa ca là tiên đai. Ca là tiên sẵn cửa châu nâng ca là tiên. Chẳng nhật nhôm thơ bôn khăn nông bê nâng chìa ca là tiên nâng miên phò chả ná. Chùi và xong chả ná đồng bây ở lô bàn sắc xa riêng sâu trô truông và xong. Chùi và xong thôn thiên và xong. Nhật nhôm khăn nông rạc đầu châu và xa nâng lô bàn và chạy buồn tới. Tình phê tự chạy tới chàn tới miên cầm láng riêng thò. Nhưng bà kênh bà chạy buồn tới vô tự tình sập hơi tới miên cầm láng riêng thò. Bàn sập hơi thò riêng. Nói nhộm chẳng bê lưng chìa bê lưu cú á chìa ca là tiến. Miên phò chả ấn chìa à sang khai giá à bà mai giá. Rộp màn bàn bà màn bàn ọ chìa nẹ sạc ca bò nhà. Miên tê và đá bà ân bà prung ná rộp bôn cửa xó rộp bò nhiệt nhốm. Đại thư khăn ông ca là tiến bàn tế khai bản năng sông bậc kinh đó là ở chi mà chạy.